واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Rendre tou eloz, tou remersiman apartenir a nou Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, nou Rab, nou Ilah, ki so bonte, so bann faver lor nou, li kontiniel. Frer, ser ki ena iman, alhamdulillah, sa vandredi la, se premie vandredi apre lemwa de Ramadan. Dernie fwa ki nou ti dan Jummah, nou ti ankor dan lemwa de Ramadan. E kan nou koz lemwa de Ramadan, enn mwa ki ranpli avek benediksion, enn mwa ki ranpli avek bann faver ki nou zwir ladan. Alhamdulillah, ere selwi ki finn profite, ki finn tir profi, ki finn maksimiz zot letan, finn kapitaliz dan bann ibadat ki finn fer dan lemwa de Ramadan. E nou konn tre bien, sa mwa la, enn mwa ki nou bann aksion li et miltipliye. Enn mwa ki ranpli, kouma nou dir, avek barakat Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li swa konsernan nou kas, nou letan, nou lenerzi, nou kouraz, nou lasante, osi bien ki bann ibadat ki nou finn angaz nou ladan. Vedir, enn personn li trouv limem gagn lanvi, gagn ledezir pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Bann frer, bann ser, laport Allah subhanahu wa ta'ala ki ti ouver pandan lemwa de Ramadan, ki nou profite avek sa, laport bann ibada, laport bann kiksoz sirplis ki nou finn fer, laport sadaqa, ek tou bann laport ki ti ouver, ki nou finn profite ladan, eski sa bann laport la, li ankor ouver? Apre ki lemwa Ramadan finn ale, eski sa bann laport la, ki, alhamdulillah, nou pa zis tap laport la, non, nou ouver laport la, nou profite, nou zwir de tou bann bienfe ki finn ena. Eski sa bann laport la finn ferme? Sa khoutba la, inshallah, nou pou fer enn refleksion ansam. Mwa avek ou ki nou ti ena nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Pandan lemwa de Ramadan, ki nou angaze avek li, nou kre enn koneksion avek li. Bann mankman ki ti ena dan sa 11 mwa ki finn pase la, nou esey kouver sa par atas nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Eski apre lemwa de Ramadan, ki enn semenn finn gagne la, mwins ki enn semenn, samdi dernie ki nou finn fer Eid, e ena finn fer le vandredi. Alor, nou dir enn semenn. Eski dan sa enn semenn la, ki'nn ariv nou? Kouma nou ete avek Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma nou ete avek bann ibadat Allah subhanahu wa ta'ala? Sa serye ki nou ti serye la dan lemwa de Ramadan, konbien parmi nou, kan lemwa de Ramadan finn rantre, leker finn vinn gro, larm pre pou koule, nou leker finn atase avek masjid, nou kontan pou al ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, eski sa bann laport ki nou ti tape la, eski sa bann laport la finn kadnase? Finn met kadna ladan, non, pena personn kot get pou ouver laport la pou nou? Sa se refleksion ki nou pou fer, inshallah. Bann frer, bann ser, li pa enn premie Ramadan sa. Sak bann frer ki la, mazorite se bann frer ki pe travay, pe zwenn, diferan landrwa nou finn sorti. Me nou tou nou enn temwin. Nou tou nou enn temwin dan landrwa kot nou sorti. Halat, sitiasion, kondision ki ete nou masjid. Eski apre lemwa de Ramadan, bann masjid finn met, vedir bann ki pe zer masjid, komite finn met lakle, finn met kadna dan masjid? Lockdown. Pa pou gagn drwa, masjid ferme. Nou esey, nou rewind enn tipe nou latet. Ki ti arive lane 2020, oubien lane apre ankor, kot ti ena lockdown. Boukou bann masjid ti ferme. Boukou ti pe donn azan. صلوا في بيوتكم. Fer namaz dan zot lakaz. Nou asinn sa epizod la, ki kalite, sirtou bann frer ki leker atase avek masjid. E, kouma pou al masjid la? Kouma pou fer namaz? Wi, mo kapav fer namaz dan mo lakaz, ek mo fami an jamaat. Me kan ariv enn semenn, de semenn, nou pa kapav. Nou pa pe konpran. Bizin al dan masjid pou fer namaz. Masjid ti ferme. Eski apre lemwa de Ramadan, masjid la ankor ouver oubien ferme? Momem, mo sa selwi ki mo ti pe fer tou, ki apel tou zefor pou pa rat premie rakat, pa dan namaz Esha, non, dan namaz Tarawi. Parski mo kone mwa, mo'nn koumans ekout Koran avek imam depi komansman, mo pa ale rat okenn rakat. Tarawih, tarawih ki ete sa? Sunna, rekomande sa. Si rate, si pa'nn resi fer, pa gagn pese. Me selman sunnat, mo pa ti anvi rate. Be azordi, ki'nn ariv nou? Ki'nn ariv nou? Taler, taler mo fer li. Taler, taler, taler mo fer li ziska mo pa fer li mem. Mo rat li net mem. Oubien mo pou ranplas li dan ler ki pa bizin ranplase. Alor, kot ete? Sa mem masjid ki mo'nn presipite pou ale. Pena ler mo dan masjid. Pena ler namaz. Mwa, mo anvi repoze, tone, mo repoz enn tigit dan masjid. Mo lir enn tigit Koran, mo dormi enn tigit, mo fer pe, mo releve, mo fer mo wazou, mo kone mo dan masjid. Petet, parmi nou, finn ena ki finn res itikaf. Inn kit so travay, inn pran konze travay pou ki li res dan masjid. Kantite letan, 10 zour. Kantite letan, kantite minit, kantite segonn nou'nn pase dan sa masjid la. Me aster la, si mo pe trouve, be Ramadan finn ale, mo trouv mwa enn distans avek masjid. Alor, se enn problem la. Laport masjid la ouver li. Laport masjid la ouver li. Allah Rabbul Alamin dir, "Wa annal masajida lillah." Sertennman, bann masjid, li apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha." Bann meyer plas ki enn dimoun li kapav poz so lipie lor later Allah, se dan Allah so lakaz. Allah so lakaz, se bann masjid. Meyer plas ki nou kapav poz nou lipie. Me mintnan, si nou pe trouv nou lipie lour pou al met li dan lakaz Allah, me selman fasil. Mem kan to fatige, mo fatige. Inn gagn call, enn program la. Nou al Bagatelle. Enn program la. Nou sot dan lesid, nou al dan lenor. Nou sot dan lenor, nou al dan lesid. Pourtan, nou gagn sa mesaz la, 7h30 aswar. Enn zourne nou travay. Nou lekor lour, pa kapav, pa anvi fer kiksoz. Me selman kouma nou gagn sa mesaz la, la, enn ti amizman, enn ti sorti ar kamarad, pou al get enn kiksoz, be vit, vit nou ale. Alor sa se bann refleksion ki inportan pou mwa an premie ek pou nou tou, nou bann frer ek nou bann ser ki la. Eski masjid finn ferme, oubien nou'nn ferm sa depi dan nou leker? Nou'nn met sa kadna la depi dan nou leker. Pourtan, azan pe done. Avan azan, dan Ramadan, nou dan masjid. Oubien nou pe fini koumans prepar nou pou al fer wazou, pou al gagn sa kat rakat avan Zohar la, sunnat la. Me azordi, azan pe done, mo pa trouv mwa interese pou ale. Alor, premie refleksion. Eski apre lemwa de Ramadan, laport masjid finn ferme? Non, bann frer. Non, bann ser. Laport masjid la, li ouver. E li pe res ouver. Li pe atann sinpleman bann serviter Allah pou ranpli li. Konbien? Ki kalite zoli, ti zoli sa. Dan lemwa de Ramadan, avan namaz mem. Avan namaz koumanse, kat, sink saf finn fini ranpli. Bann frer ki serye, bann frer ki serye dan zot namaz, toutolong de lane, pe bizin lager pou gagn premie saf. Pe bizin lager pou gagn premie saf. Ki kalite zoli, li zoli sa. Masjid, kalite dekor li, nou kapav dekor li. Met pli bon moket ki ena. Pli moka ou latet al ladan, koumadir ou kapav dormi tou. Ou met tou kalite dekorasion, tou kalite lapintir, tou kalite look, nouvo model. Li pa fer masjid la vinn zoli sa. Li pa fer masjid la vinn vivan sa. Seki fer masjid vinn vivan, se prezans bann serviter Allah dan sa masjid la. Sa ki fer masjid vinn vivan. Sa ki montre bote enn masjid. Sa ki montre bote lakominote mizilman dan enn landrwa. Kan sa jamaat la li ranpli, ou trouv sa fraternite la li ogmante. Nou tou ena bann diferans, bann diferans dopinion, kapav bann diverzans dan din, me selman kan nou tou vinn dan sa masjid la, met koste enn a lot, alor sa pe montre nou izzat, lafors, kouwa ki sa ummat la li ena. Se sa labaz mizilman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe rant dan Madina, li pe al batir lasosiete. Li pe al batir sa ummat la, ki, inshallah, dan preske enn an oubien mwins mem, premie lager pe al deklanse la, labatay de Badr. Kouma pou reyni bann mizilman? Kouma pou fer bann mizilman vinn for, solid, pou fer zot tou met latet ansam? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer aste later pou konstrir masjid ladan. Parski mo pa pou al kot entel, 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 diferan, diferan klik, diferan, diferan baz. Non, nou fer zot tou vinn zwenn. Fer zot tou vinn zwenn dan masjid. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor se sa. Si nou anvi gagn izzat ankor, nou retourn ver lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Lakaz Allah Rabbul Alamin, premierman, pou fer bann ibadat ladan, ek dezieman, parey kouma fonksion ki masjid ti ete dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koumsa mem nou bann masjid dan nou lepok, li bizin fonksione. Pa zis fer ibadat, non, me sete labaz mizilman. Baz militer bann mizilman, sete dan masjid. Bann la ti pe antrene dan masjid. Lor kout fles. Dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, madam di profet, Khadija, Aisha plito, ek lezot ti pe gete bann la ti pe antrene dan masjid. Alor, laport masjid, li ankor ouver apre ki lemwa de Ramadan finn pran enn fin. Dezieman, kantite nou progre avek Allah. Ki kantite nou finn sipliye Allah, "O Allah, pardonn mwa, o Allah. O Allah, to kone ki to finn fer, ki mo finn fer, o Allah." Dimoun kapav pa'nn trouve. Kamera kapav pa finn rekord li. Me twa to kone, anz inn ekrir li, sa move ki mo finn fer la. O Allah, pardonn mwa, o Allah. O Allah, pardonn mwa, o Allah. Nou sipliye Allah, nou plengne avek Allah dan bann lanwit de Laylatul Qadr. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Allah, to kontan pardone, to efas nou bann pese, to kontan pou fer sa, alor pardonn mwa. Nou pe demann Allah pardon, pardon. Eski laport tawba inn ferme? Eski laport tawba inn ferme? Non, frer e ser. Tann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Inna Allah azza wa jal yabsutu yadahu bil layli." Sertennman, Allah, li etann so lame. Allah, li etann so lame. Pa'nn dir kouma enn kasiet, kasiet pe done. Pa anvi, non. Allah inn tal so lame. Li dir, bil layli, pandan lanwit, li yatuba musi'un nahar, afin ki bann ki'nn fer erer pandan lazourne, zot al dimann pardon avek Allah. Allah dan aswar, li tal so lame. Ale demande, demande, mo pou pardonn zot. Wa yabsutu yadahu bin nahar. Dan lazourne, Allah Rabbul Alamin etann so lame. Li yatuba musi'ul layl, afin ki bann ki finn komet erer pandan lanwit, zot demann Allah Rabbul Alamin pardon. Hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. E sa, li kontigne sa. Li pa ariv a lafin dan lemwa de Ramadan, non, toulezour ariv sa. Allah dir, demande, demande, to'nn fer erer dan lazourne, to'nn mal koze, to'nn mal pran desizion, to'nn al fer kiksoz ki pa bizin, alor mo dispoze pou pardonn twa. To'nn fer erer pandan lanwit, an sekre, personn pa finn trouv twa, demande, mo pou pardonn twa. Sa pou ale mem hatta, li pou ale ziska ki soley lev depi lwes. Kan soley lev depi lwes, pou ena enn bann ki pou vini pou dir, "O Allah, pardonn mwa, pardonn mwa." Allah dir, "Non." Sa enn sign fini vini la. Gran sign kiamat la, la pa pou ena nanye la, tawba fini, laport tawba ferme. Alor, laport tawba ankor ouver. Bann mankman, bann erer ki nou finn fer, demann Allah subhanahu wa ta'ala. Lot plas, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi." Sertennman, Allah Ta'ala, li aksepte tawba de so serviter, ma lam yugharghir, ziska ki so rouh pankor ariv kot so lagorz pou sorti pou ale. Tan ki rouh pankor ariv kot lagorz, Allah subhanahu wa ta'ala li dispoze pou pardonn nou. Mem ki pese ki nou finn fer. Mem ki kalite gaf ki nou finn fer, kalite mankman ki nou finn fer. Ou avek Allah kone, ou al avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li pardonn shirk. Pli gran pese ki ena. Avan ou mor, si arive ou finn komet shirk, enn dimoun finn fer shirk, li demann pardon avek Allah, Allah pardonn li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, enn dimoun ki finn anbras Islam, ki arive, "Innal Islama yahdimu ma qablahu," aw kama qala alayhi salatu wassalam. Sertennman, Lislam, li detrir seki finn fer oparavan. Kanmem ki kalite enn dimoun, petet li ti kapav lor lasorselri, li finn fer shirk avek Allah, dan ninport ki fason, li'nn retourn ver Allah, li finn aksepte Lislam, li finn revert, Allah Rabbul Alamin pardonn tou so bann pese ki li finn fer. Alor, laport tawba ankor ouver. Laport tawba ankor ouver. Laport tawba, li pa selman ouver dan lemwa de Ramadan, me li ankor ouver, li pou ale mem sak enn individielman, avan ki nou rouh ariv kot nou lagorz, sakrat, oubien, vedir kolektivman, avan ki soley lev depi lwes, tousala lokazion ki Rabbul Alamin li pe donn nou. Trwaziem, bann frer, nou sa kikenn ki par lord Allah, dan lemwa de Ramadan, dan nou zoli letazer ki ena dan nou lakaz, sa kopi Koran la pa ti gagn letan poze. Li ti res dan noumem. Kot nou ete nou avek sa? Oubien dan nou ti poket Koran, dan nou pos. Oubien dan nou portab, pa gagn letan rant lor YouTube. Pa gagn letan get reels, shorts. Al fer comment isi par la, get, perdi letan. Nou met aplikasion Koran ki ena lor portab. Sa mo pe lir tafsir, mo pe lir Koran. Sa Koran la pa ti gagn letan sa, pou poz li lor kote. Me azordi, petet enn semenn la, inn fini koumans gagn lapousier. Inn fini pran li, inn poz li dan enn oter. Respe Koran. Nou pran li dan enn oter, me selman nou pa pou repran li ankor la. Nou pa pou relev li ankor la. Nou pa pou reouver li ankor la. Eski Koran, apre lemwa de Ramadan, koumadir nou arete ar li? Nou met li dan enn kwin? Non, frer e ser. Sa Koran la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe res an kontak avek li. Okontrer, dan lemwa de Ramadan, li ti pe reviz Koran, e so dernie lane, de fwa li finn reviz Koran avek Jibril alayhi salam. Sa Koran ki Allah Taala dir, "إن هذا القرآن", sertennman sa Koran la, "يهدي للتي هي أقوم", li gid ver seki pli drwat. Sa Koran la, li enn shifa, enn gerizon pou nou andan. Kan nou tris, nou al get Koran. Kan nou malad, Koran li enn gerizon pou nou. Alor, Koran se nou solision. Sa Koran la, li gid ver seki pli drwat. Parey kouma nou kontan, pena ler, mem kan to fatige, nou fatige, nou bizin ekout Koran. Swa nou pe lir Koran, nou met Koran zwe, nou an kontak avek Koran, nou pe etidie Koran. Eski apre lemwa de Ramadan, sa liv ki finn donn nou izzat la, sa liv ki par lord Allah finn et resite, kantite dimoun finn terminn khatm al-Koran dan lemwa de Ramadan, individielman noumem, ek osi dan tarawih, dan 10 dernie nwit, ena dimoun inn terminn de, trwa fwa Koran, zis dan dernie nwit. 10 dernie nwit. Eski kan sa Koran, kan Ramadan finn fini la, mo'nn bliye? Sa aplikasion ki toulezour mo ti avek sa dan mo portab la. Sa ti Koran ki par lord Allah pa ti pe gagn letan la. Res ouver, ouver ale mem. Mo'nn pran li depi zour Eid. Depi inn gagn nouvel lalinn, inn trouv lalinn. Zedi oubien vandredi, nou kone landime li pou Eid la. Sa plas kot mo'nn poz li la, li ankor laba la. Eski finn ariv sa? Sinon, bann frer ek bann ser, sa parol la, definitivman, enn parol ki vre, li pou vinn enn parol ki aplik lor nou. Ki parol sa? Le jour du Qiyamah, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou plegne, li pou, vedir, koz konsern so ummat, li pou dir, "Ya Rab, O mo Rab, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." Sertennman, mo pep, mo bann dimoun finn abandonn sa Koran la. Finn abandonn sa Koran la. Pourtan sa Koran, ki samem, ki par lord Allah, nou letan finn fini avek sa. Nou trouve nou, ki kalite mo gagn trankilite leker avek sa Koran la? Mo kapav fatige, mo kapav tris, mo kapav ninport ki sitiasion mo trouv mwa, me selman mo Koran avek mwa. Kan mo pe lir sa bann ayat kot Allah pe donn mwa kouraz, Allah pe donn mwa bonn nouvel, a bann ki fer zefor, a bann ki pran pasians, ki pou gagn enn jannat, ki so rekonpans li san limit. Alor se bann ayat ki donn nou kouraz, bann ayat ki amenn enn konsolasion pou nou. Fodre pa nou negliz sa Koran la apre le mwa de Ramadan. Koumsa mem, bann frer ek bann ser, bann amal salih, bann bon aksion. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, sertennman bann ki amenn iman ek fer bon aksion, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, exsepte bann ki amenn iman ek fer bon aksion. Par exanp, dan soura Al-Asr, par letan, par bann minit, segonn, par bann mwa, par bann zour ki pe traverse, pe ale. إن الإنسان لفي خسر. Sertennman, insan, vizavi sa bann zour, sa bann letan la, zot dan laperdision. Vedir, Allah met lanfaz, إن, sertennman, mazorite dimoun dan perdision. إلا الذين آمنوا, exsepte kisannla? Bann ki amenn iman, bann ki ena lakrwayans ferm dan Allah subhanahu wa ta'ala, وعملوا الصالحات, e zot akonpagn sa iman la par bann bon aksion. Sa bann bon aksion, frer e ser, ki mwa avek ou nou angaz nou ladan la. Pena ler nou fer, nou tir sadaqa. Nou aste gato, nou al kit dan masjid. Nou al kit pou vwazin. Nou partaz tam, nou al partaz siro. Nou aste delo, nou donn dimoun fer iftar. Nou tir bann gro gro sadaqa, nou met dan masjid. Nou zakat, si enn som, mo tir anplis ladan. Mo zakatul fit, mo tir anplis. Mo al donn bann dimoun rasion. Mo donn dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Mo donn bann mu'takif, bann ki pe res itikaf manze. Mo sponsor masjid, donn manze dan masjid. Mo donn lapenn. Mo al donn koudme. Mo fer bann namaz sirplis. Mo res demann dwa avek Allah. Mo angaz mwa dan zikrullah. Mo fer bann salat. Mo pas lanwit. Mo pran konze travay pou mo kapav ador mo Rab kouma bizin. Tou sa se bann bon aksion sa. Tou sa se bann bon aksion sa. Ena dimoun, petet inn depans so kas, li al fer enn oumra dan Ramadan. Oubien 10 dernie nwit, li al fer li dan Ramadan, li al fer li plito dan Haram. Vedir, li al fer oumra. Alor, tou sa se bann bon aksion. Eski sa bann bon aksion la, li pran fin avek lemwa de Ramadan? Oubien, lemwa de Ramadan, se lemwa de rekolt. Vedir, nou angaz nou plis afin ki ena enn kontinite apre lemwa de Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ahabbul a'mali ila Allah." Aksion ki Allah li pli emab a Allah. Aksion ki Allah pli kontan. "Adwamuha wa in qalla." Se enn aksion ki enn dimoun li fer li konstaman, regilierman, mem si li tigit. Sa ki Allah kontan. Allah pa'nn dir nou koumsa, o bann mousalman, o bann krwayan, o bann serviter, dan lemwa de Ramadan, toulezour donn sadaqa an kantite. Lir Koran an kantite. Fer tou namaz, enn zourne fer namaz. Apre sa, zot arete apre lemwa de Ramadan. Allah pa kontan sa, li. Allah kontan ou fer tigit toulezour, regilierman. Sa ki Allah kontan. Allah pa kontan sa dimoun ki enn zour, li lir 10 paz Koran. Apre sa, apre de, trwa semenn, li pou relir so Koran ankor. Allah kontan sa dimoun ki toulezour, li lir enn paz la. Sa li meyer. Sa li meyer ki sa premie dimoun la. Pourtan, li lir 10 paz enn zour. Me selwi ki pe lir enn paz, oubien lamwatie paz, sa dimoun la, li lir li regilierman, sa kalite aksion la ki Allah Rabbul Alamin li konsidere kom seki meyer. Alor, frer e ser, sa bann laport la ankor ouver. Laport ibada, laport bann aksion, laport tawba, Koran ankor lamem. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn anlev Koran. Bann hafizul Koran ankor lamem. Ankor ena bann aplikasion Koran. Nou ankor ena Koran dan form enn kopi, vedir enn form enn liv. Nou kapav angaz nou ladan. Sa pou montre nou sinserite. Vremem, ya Rab. Vremem, ya Rab. Mo ti sinser dan Ramadan, mwa. Mo pe kontign fer li apre Ramadan. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, li fer nou vinn bann selwi ki kontign nou bann bonn aksion apre lemwa de Ramadan. Astaghfirullah, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bihuda, wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Wa'bud rabbak. Ador zot Rab. Hatta, ziska, ya'tiyakal yaqin. Ziska ki al-mawt vinn zwenn zot. Sa nou mision lor dunya sa. Sa se nou lobzektif, nou maksad lor dunya. Premie kiksoz. Parey kouma sa zanfan ki nou dir li, to kone, mo pe depans lor twa, mo met twa dan meyer lekol. Mo pe peye sak mwa pou twa. To kapav zwe, to kapav manze, bwar, fer kamarad. Tousala li permisib. Me selman kan gagn rezilta, to bizin pase. Mo'nn avoy twa lekol, premie kiksoz pou to al aprann. To bizin aprann. Koumsa Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou lor dunya. Premie kiksoz, nou bizin fer ibadat pou Allah. Akonpagne avek sa, ou gagn drwa gagn kas, ou gagn drwa travay, ou gagn drwa marye, ou gagn drwa fer lezot kiksoz ki halal. Me si nou fer tou sa bann kiksoz segonder la, kiksoz prinsipal, nou pa fer sa, ki ariv nou? Nou konpran li tre bien, nou, antan ke paran pou nou zanfan. Ebe, to kapav pase dan tou, to pa'nn pase dan enn de, to rezilta pena valer. Parey nou osi, nou kapav aranz bel, bel batiman. Mo kapav posed boukou kiksoz, me selman mo pena kikenn ki konn Allah. Mo pa enn kikenn ki konn Allah subhanahu wa ta'ala. Eski mo finn pase dan sa tes dunya ki Rabbul Alamin finn anvway mwa avek ou? Alor, tou sa bann kiksoz la, Allah finn fer halal. Me selman servi li pou Allah. Konn Allah subhanahu wa ta'ala, lor la nou vinn enn kikenn ki gagnan dan dunya ek dan akhira. Allah subhanahu wa ta'ala, li raport nou pou bann dimoun pou dir, حتى إذا جاء أحدهم الموت, ziska ki lamor finn prezant a zot, قال رب ارجعون, Ya Rab, fer mwa retourne, retourn mwa, ya Rab, لعلي أعمل صالحا فيما تركت, afin ki mo kapav retourne, mo fer sa bann aksion ki mo finn delese la. كلا, non, إنها كلمة هو قائلها. Sa se enn parol ki to pe dir aster la. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Me ant twa avek sa bann aksion la, la ena barzakh. Ena enn baryer, إلى يوم يبعثون, ziska ki Rabbul Alamin, li pou fer nou releve le zour di Qiyama, apre anz pou soufle deziem kout tronpet. Alor sa se nou realite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Allah li kontan nou, li. Allah li kontan nou vinn bann mousalman ki konn li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe lev so lame. Demande, toule gramatin sa, toule gramatin, pa zis dan lemwa de Ramadan sa. Nou lev sinpleman, si azan Fajar pe done 5 er, nou lev 5 er mwin 15. Nou ankor dan dernie tier lanwit la, Allah pe lev, Allah desann dan dernie lesiel. Demande, mo pou donn zot. Demann mwa pardon, mo pou pardonn zot. Ki zot bizin, demande, mo pou donn zot. Sa se Rabbul Alamin, Ar-Razzaq, Al-Ghani. Toulezour li pe demann nou sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou Ramadan afin kouma enn boost. Li boost nou, fer nou vinn dimoun pli serye, e apre Ramadan, nou kontign avek sa. Bann oulama zot dir, si nou anvi kone enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn aksepte so Ramadan, get sa dimoun la. Pandan Ramadan, sa bann bon aksion ki li pe fer la, eski li pe kontign fer sa apre lemwa de Ramadan? Sa se enn sign ki li finn gagn kaboul, li finn gagn akseptasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. San ed Allah, san proteksion Allah, nou pa nanye nou. Nou pa nanye. Alor, nou inplor Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, parey kouma to finn ed nou pou fer bann kiksoz sirplis pandan lemwa de Ramadan, Allah pa finn fer tarawi 12 lor 12 li. Allah pa finn met roza 12 lor 12 li. Me, o Allah, mo'nn resi fer sa bann tarawi la. Mo'nn resi gard enn mwa roza. La, li vinn pli fasil. Ya Rab, donn mwa fermte. Mintenir mwa lor sa semin la e ed mwa dan mo dunya ek dan mo akhira, afin ki kan mo zwenn twa, ya Rab, mo vinn enn kikenn ki to satisfe avek mwa, par sa, mo gagn Jannah, Jannatul Firdaus.